Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya robbal alamin. Kecuali diri saya mungkin agak kurang sehat dikarenakan flu, guys. Jadi kalau ada suara-suara yang terdengar pelik ya, agak serak-serak ya, mohon dimaafkan. Oke guys, jadi sebenarnya ada satu request dari DM Instagram guys ya, tetapi beliau tidak mau disebut namanya dikarenakan masalah privacy guys. Satu video dari channel Finansial Faiz. Nah ini menarik sih sebenarnya tajuknya guys, dan ya agak sedih juga ketika ada seorang konten kreator dari luar Indonesia yang mengulas tentang ekonomi Indonesia guys ya. So tajuknya adalah pelabur asing mula lari, ekonomi Indonesia semakin retak. Ini seolah-olah digambarkan beratus-ratus ribu rupiah nilainya sama dengan iced tea. Nah ini perumpamannya seperti itu guys ya. Oke lah, kita akan coba untuk menonton bagaimana konten kreator ini ya, Abang Faiz maybe namanya guys ya, mendedahkan pasal ekonomi Indonesia yang semakin retak. Kita akan coba nonton bersama-sama guys seperti apa videonya. Tapi ya seperti biasanya, hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu. Dan seperti biasanya saya letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Nah ini dia, kalian pasti tidak asing ya dengan channel yang satu ini, Finansial Faiz. Waduh, agak ketar-ketir nih ya ketika ada konten kreator dari luar Indonesia yang mengulas ekonomi Indonesia nih guys. Oke, kita akan coba nonton bersama-sama seperti apa videonya guys. Guys, apakah yang tengah jadi dekat Indonesia sekarang ni? Tahun 2026 adalah tahun yang mencabar untuk Indonesia. Duit rupiah Indonesia dah sentuh paras RM18,000 per US dollar. Oke, sekejap. Sebenarnya dari kemarin-kemarin beritanya sangat-sangat hype sekali ya, dolar to IDR. Coba kita tonton dan ya hampir menyentuh 18.000 guys. Ya, sekarang 17.800. Oke, kita lanjut lagi guys. Dan kita selalu dengar ya, yang duit rupiah ni buat rekod terendah hampir setiap bulan. Dan adakah kita akan nampak satu hari nanti rupiah boleh cecah paras RM20,000 per US dollar? Dulu-dulu on paper ya, ekonomi Indonesia ni selalu dibanggakan sebagai sebuah ekonomi yang sangat kukuh dan kebal. Tapi pada hari ini keadaan agak berbeza daripada apa yang dijangka. Tambahan pula, negara Indonesia juga tengah hadapi gelombang protes rakyat di jalanan akibat tekanan kos sara hidup. Lepas tu masalah bencana banjir di beberapa wilayah masih belum selesai lagi. Itulah. Jadi semua ini bila you put them together memberikan kesan buruk kepada keseluruhan ekonomi Indonesia. Sewaktu video ini direkodkan, rupiah berada pada paras sekitar 17.800 per US dollar. Persoalannya adalah kenapa semua benda ini terjadi? Adakah salah pemerintah atau Bank Indonesia yang tak buat kerja untuk selamatkan rupiah? Dalam video ini kita akan bincang kenapa rupiah melemah dari sudut bisnes, kewangan dan ekonomi. Apa-apa pun kita intro dulu. Let's jom. Oke, let's jom. Finansial Faiz, jangan lupa subscribe guys. Menarik sepertinya Kalau nih. kita tengok ya, nilai rupiah sekarang memang lebih teruk berbanding dengan krisis kewangan Asia 1998. In fact sekarang ni ramai juga ya yang dah panik, yang berkata habislah Indonesia akan masuk krisis. Yes, memang betul, nilai rupiah pada waktu ini lebih rendah
berbanding dengan pada waktu itu. Tapi apa yang berlaku sekarang ni tidaklah seteruk pada tahun 1998. Apa yang membuatkan krisis 1998 itu teruk adalah kelajuan atau terjonan mata wang rupiah yang berlaku sangat laju dan drastik. Terlalu Oleh sebab laju itu, tu kadar dulu. inflasi pun naik mendadak. Jadi semua orang terkejut dan tak sempat nak react. Pada waktu itu, nilai rupiah merundum sebanyak 600% dalam masa yang singkat. Dari paras RM2,400 per US dollar terus menjunam ke RM15,000 per US dollar. Itulah yang membuatkan pasaran panik dan ekonomi mereka pada waktu itu hancur. Tetapi untuk kali ini, rupiah melemah secara perlahan, cuma ia berterusan. Tetapi ada satu lagi salah faham tentang isu ini, iaitu nilai rupiah jatuh akan menguntungkan ekspor. Sebab dalam rupiah murah, jadi orang lebih suka import banyak barang dari Indonesia ataupun ramai orang suka pergi ke Indonesia untuk melancong contohnya. Secara teorinya memang betul, tetapi realitinya tak sama macam itu. Kalau korang tengok balik data pertumbuhan ekspor Indonesia sebenarnya tak tinggi pun. Cuma sekitar 0.90% berbanding dengan KDNK. Sebaliknya, pertumbuhan import mereka mencanak naik sebanyak 7% ke atas. Maknanya dalam waktu ini, ekspor mereka naik sedikit saja berbanding dengan import mereka yang naik lebih banyak. Dan walaupun timbangan dagangan ataupun trade balance masih ada lebihan. Maknanya Indonesia masih lagi ekspor lebih banyak berbanding mereka import. Tapi realitinya kumpulan ataupun golongan yang mendapat keuntungan daripada ekspor yang masih banyak ini adalah kecil berbanding dengan ratusan juta rakyat yang terpaksa menanggung beban kos barang import yang makin mahal. Okey, kalau kita dah jelas sampai sini kita nak pergi kepada 3 jenis faktor yang menyebabkan rupiah melemah. Yang pertama, faktor luaran ataupun eksternal. Isi ketegangan geopolitik yang disebabkan peperangan di US Iran dan juga penutupan Selat Hormuz. Semua ini membuatkan pasaran global berada dalam mood berjaga-jaga. Dalam dunia pelaburan ada satu rule of thumb. Bila dunia tengah kacau, pelabur tak akan cari peluang yang tinggi, dia akan cari pelaburan yang selamat. Jadi dia akan cari atau pindahkan aset mereka ke tempat yang dipanggil sebagai safe haven. Dan aset yang paling selamat pada waktu ini adalah US dollar. Dan sekarang ni pun Bank Pusat Amerika Syarikat ataupun Federal Reserve masih kekalkan kadar faedah diorang pada paras yang tinggi. Dan disebabkan inilah berlakunya aliran keluar modal, which is capital outflow, secara besar-besaran. Pelabur asing jual aset diorang di Indonesia, tukar rupiah menjadi dolar dan bawa keluar duit itu. Bila makin banyak rupiah ditukar ke dolar, maksudnya rupiah itu dijual dan dolar dibeli. Demand untuk rupiah berkurangan menyebabkan nilai ia makin jatuh. Proses inilah yang beri tekanan yang dahsyat kepada nilai rupiah pada hari ini. Faktor kedua iaitu faktor dalaman. Tadi eksternal ataupun luaran, tapi sekarang ini adalah faktor dalaman ataupun domestik membuatkan nilai rupiah makin jatuh. Kesilapan utama kerajaan Indonesia untuk beberapa tahun kebelakangan ini adalah perbelanjaan mereka yang terlalu banyak berbanding dengan kutipan hasil. Kalau kita tengok belanjawan negara Indonesia ataupun dipanggil Anggaran Pendapatan dan Belanja Negara APBN, untuk suku pertama ini pendapatan negara meningkat sebanyak 10.5%, tetapi perbelanjaan kerajaan naik jauh lebih tinggi iaitu 31.4%. Angka perbelanjaan itu mencecah 815 triliun rupiah. Yang sedangnya sebahagian besar daripada perbelanjaan kerajaan ini pergi ke program nasional yang banyak dikritik iaitu MBG, makanan gratis, yang macam kita beri rancangan makanan tambahan RMT, tetapi di Indonesia nampak macam tidak berjaya sangat program ini.
Tapi itulah bila mereka sedar yang mereka terbelanja terlalu besar. Gimana geng? Mau diulas? MBG dan apa tadi? RMT. RTM atau RTM kan TV ya? RTM atau RMT? RMT. Ya, jadi udah jelas ya di sini. Sebenarnya ramai sekali rakyat Indonesia itu sebenarnya agak kurang setuju dengan program makanan bergizi gratis ya, karena terlalu menghambur-hamburkan keuangan negara. Sementara itu ada yang lebih urgensi daripada program makan bergizi gratis, misal kesehatan ya, kesehatan gratis. Tapi kenyataannya ya itulah guys. Aduh, oke. Ini menarik juga ya, cara penyampaian, pendedahan, penjelasan ya dari Finansial Faiz ini tanpa menyudutkan sebuah negara ya. Oke, kita lanjut lagi. Nah, RMT, tetapi di Indonesia nampak macam tidak berjaya sangat program ini. Tapi itulah bila mereka sedar yang mereka terbelanja terlalu besar. Kerajaan Indonesia pergi pula cut cost dengan memberhentikan guru-guru honorer dan pekerja kontrak. Di sana dia lebih kurang sama macam Malaysia, di mana kerajaan mensubsidiskan penggunaan petrol. Unfortunately untuk Indonesia dan juga Malaysia lah, apabila berlakunya perang di Iran, Selat Hormuz ditutup, kos bahan api, terutama sekali harga minyak mentah meningkat. Dan kita kena ingat ya, Indonesia adalah a net oil importer. Walaupun mereka produce minyak, tetapi mereka import lebih banyak minyak ke dalam negara mereka berbanding mereka ekspor. So bila ada kenaikan harga minyak, kos bahan api tenaga pun meningkat sebanyak 266% pada tahun ini berbanding dengan apa yang mereka budget. Selain daripada isu belanjasakan dan juga peningkatan kos subsidi tenaga yang tidak dijangka, ekonomi Indonesia ada satu lagi kelemahan struktur yang dah lama wujud, which is diorang terlampau bergantung kepada wang panas ataupun hot money. Atas kertas, KDNK tumbuh 5%, memang nampak cantik. Tetapi di sebalik tabir, pertumbuhan ini banyak ditampung oleh modal asing jangka pendek. Data menunjukkan pelabur asing pegang sekitar 14 hingga 15% bond ataupun hutang kerajaan. Dan korang kena faham ya, pelaburan jenis ini bukan macam pelabur asing datang pergi buka kilang ataupun buka data center. Sebab kalau duit pelabur asing tu datang untuk buka satu infrastruktur, duit tu bukannya dia boleh bawa lari pada esok pagi. Dia tak boleh terus jual kilang tu ataupun infrastruktur tu, hasil penjualan tu terus keluar negara. Tak boleh. Tetapi kalau pelabur luar itu pegang bond, bila pelabur dengar je ada ura-ura yang tak best pasal ekonomi ataupun politik di Indonesia, diorang tak payah tunggu sebulan, tak payah tunggu seminggu. Dalam masa beberapa hari je, diorang dah boleh cairkan ataupun jual bond tersebut dan bawa keluar duit mereka atau investment mereka daripada Indonesia. Nah ini yang buat kacau bilau geng. Salah satunya selain program makanan bergizi gratis. Oke. Makin sedih nih aku tengok video ini guys. Dan yang terakhir, Indonesia berdepan pula dengan defisit akaun semasa. Secara bahasa mudah dia, US dollar yang keluar lebih laju dari US dollar yang masuk ke negara mereka. Again, yang anda ingatkan, Indonesia adalah a net oil importer. Bila harga minyak mentah dunia naik, US dollar keluar daripada Indonesia dengan lebih banyak. At the same time, bila harga komoditi yang diekspor oleh Indonesia seperti arang batu dan nikel menurun, the amount of US dollar yang masuk balik ke Indonesia pun menurun. Yang keluar meningkat, yang masuk menurun. Defisit akaun semasa. Jadi kita sampai ke faktor ketiga dan yang terakhir, penurunannya rupiah, which is kepercayaan. The lack of trust. Kepercayaan. Apabila satu-satu negara ataupun kerajaan itu berada dalam tekanan,
cara pemimpin berkomunikasi pun perlu betul dan juga bijak. Bukannya bagi orang Rakyat di desa nggak pakai dolar. Ini apa-apaan ini? Banyak negara panik, Indonesia masih oke. Ramai sekali konten kreator rakyat Indonesia bersuara tentang masalah ini. Niatnya sebenarnya bagus ya, agar rakyat tidak panik. Tapi sekelas presiden berbicara seperti ini kurang sesuai, guys. Rakyat nggak pakai dolar, rakyat desa nggak pakai dolar. Oke. bila kerajaan cuba sembunyikan situasi sebenar dan alihkan pandangan orang kepada isu yang lain. Di situlah pelabur-pelabur antarabangsa akan nampak. Pelabur, Itu. mereka ada data dan mereka boleh check the reality on the ground. Diorang tak mudah ditipu dengan angka yang diumumkan oleh kerajaan, termasuklah kerajaan Indonesia pada waktu-waktu ini. Apabila kerajaan dilihat tidak berdisiplin secara fiskal dan komunikasi mereka lebih kepada retorik berbanding dengan penyelesaian yang objektif, market secara umumnya akan hilang kepercayaan kepada negara, kerajaan dan ekonomi tersebut. Dan bila pelabur tak percaya, langkah yang paling selamat untuk mereka adalah untuk diorang angkat kaki dan bawa semua duit ataupun aset mereka keluar dari negara tersebut. Which is what is happening di Indonesia. Secara kesimpulannya, kejatuhan nilai rupiah pada hari ini bukanlah penamat atau tanda kejatuhan penuh Indonesia. Tidak. Diorang masih ada peluang untuk pulih. Semoga. Tetapi ia adalah satu isyarat yang sangat jelas. Sistem kewangan global hari ini tidak akan bagi muka kepada negara yang tidak berdisiplin. Dan selama ini, mungkin kerajaan rasa diorang boleh kawal naratif ekonomi dan tenangkan rakyat dengan subsidi. Tetapi dalam hal mata wang antarabangsa, pelabur ada kuasa untuk tentukan naik turun satu-satu mata wang. Untuk Indonesia, kerajaan kena berani rombak struktur APBN, bersihkan perbelanjaan yang membazir, tariklah program-program yang tidak mendatangkan faedah, dan mula untuk tarik pelabur dan bisnes untuk simpan aset dalam Indonesia. Mereka perlu bagi insentif yang bagus untuk menggalakkan pertumbuhan ekonomi supaya dapat mencapai surplus account semasa. Semua pihak kena mainkan peranan masing-masing. Betul. Hanya masa yang akan menentukan sama ada Indonesia mampu membina semula ekonomi mereka. Amin. Supaya tak lagi menjadi mangsa kepada pengukuhan US dollar. Memang tak cukup masa nak ulas panjang semua benda, tetapi kita orang harap yang korang dapat belajar sesuatu. Thank you very much. You guys are awesome. Dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terbaik. Ya, penjelasan Abang Faiz ya. Atau siapa nih guys? Boleh komen lah. Terbaik ya. Ingatkan dia menyudutkan Indonesia. Aduh, makin sedih saya. Soalnya dari menit awal sampai di menit akhir apa yang beliau cakap sangat 100% betul lah guys ya. Cara brother ini explain sangat respectful, no double standard, akurat, profesional, simple tapi padat informasi, dan yang paling penting adalah mudah difahami buat netizen kedua negara. Nah, terlebih lagi guys ya, saya lihat dari menit awal sampai selesai dia selalu menggunakan data berita dari Indonesia. Ini yang aku respect guys ya. Ya, so guys, macam mana? Boleh komen di ruang komentar dan harap kawan-kawan doakan lah ya. Doakan bagaimana ekonomi Indonesia bisa pulih kembali guys ya. Aduh, karena ya memang sesuai dengan tajuk guys ya, pelabur asing mulai lari, ekonomi Indonesia semakin retak. Itu guys ya. Jadi memang sangat sesuai dengan digambarkan seperti ini ya. Ratus ribu. Nah, ini sesuai dengan Ice-T. Nah, ini ya. Jadi perumpamaannya begitu ya.
Aduh, so guys ya, macam mana nih, boleh komen sedikit lah guys ya. Oke ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Thank you guys sudah nonton ya, dan ya saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video. Jadi biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita sama-sama, silahkan kirim link videonya di Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya rabbal alamin. See you, bye bye.